Benvindu mai programa Mundu ho Tetun. Hanesan baibain, iha programa ida-ne'e, ami sei oferese ba ita-boot sira informasoens importantes kona-ba mundu ne'ebé akontese durante semana ida. Ita ho primeira notísia. Númeru vítima mortál husi kolapsu prédiu ne'ebé akontese iha Kamboja aumenta ba na'in 28 no kanek 26. Hafoin akontesimentu ne'e, Primeiru-Ministru Kamboja, Hun Sen, hala'o kedas vizita ba fatin akontesimentu, hodi akompaña operasaun em buska no resgate. Governante ne'e hala'o mós vizita ba ospitál, hodi distribui envelope ba sobrevivente ne'ebé hala'o hela tratamentu médiku iha Ospitál Provinsiál Sihanoukville. Enkuantu tuir média Kamboja informa katak númeru mortál sa'e ba 28 no kanek na'in 26, maski ekipa resgate luta maka'as hodi buka tuir na'in hirak seluk ne'ebé sei lakon. Relasiona ho akontesimentu ne'e, polísia detein ona ema na'in haat, inklui supervizór konstrusaun ne'ebé iha relasaun ho asidente ne'e, hodi presta deklarasaun. Provínsia Preah Sihanouk konsidera hanesan sidade boot iha Sihanoukville ne'ebé atrai investór husi Xina, espesialmente iha setór kazinu, propriedade no turizmu. Xefe Ezérsitu Etiópia no altu funsionáriu rejionál mate no prokuradór-jerál kanek todan hafoin akontese tentativa golpe militár iha norte Etiópia. Tuir informasaun husi gabinete Primeiru-Ministru Etiópia hateten, Prezidente Estadu Amhara Norte Etiópia, Ambachew Mekonnen, ho nia asesór mate no prokuradór-jerál iha rejiaun ne'e kanek todan, hafoin akontese atentadu rua iha sábadu kalan, ne'ebé lidera husi jenerál ida, tanba hakarak asume podér hodi lidera Estadu rejiaun Norte Etiópia. ስብሰባ ላይ የነበሩ አመራሮች ላይ በወሰዱት እርምጃ የክልሉ ርዕሰ መስተዳድር Medida ne'ebé sira foti hodi kontra lideransa rejiaun ne'ebé halo hela reuniaun. Prezidente rejiaun ne'e, Doutór Ambachew Mekonnen ho nia asesór Azachew Wase la konvida. Señór Migrabu Kebede ho lideransa rejionál sira seluk ne'ebé iha reuniaun ne'e kanek no oras ne'e simu hela atendimentu iha ospitál. እንደዚሁ ጉዳት ደርሶባቸው በሕክምና ላይ በመረዳት ላይ ይገኛሉ። Iha kalan ne'ebé hanesan akontese tan atake seluk hodi rezulta xefe Estadu-Maiór Seare Mekonnen ho eis-jenerál mate iha rezidénsia tanba tiru husi sira-nia guarda-kosta. Relasiona ho tentativa golpe militár ne'e, gabinete Primeiru-Ministru Etiópia akuza xefe seguransa Estadu Amhara, Jenerál Asaminew Sainz, nu'udar responsavel, maibé la informa informasaun detalle kona-ba autór nia paradeiru. በጥቂት ሰዓታት ልዩነት የኢፌዴሪን ጠቅላይ Relasiona ho ida-ne'e, liu de'it oras balun, xefe Estadu-Maiór Ezérsitu Jenerál Seare Mekonnen ho nia kolega Major Jenerál lakon mós vida iha atake ne'ebé organizadu no koordenadu husi sira-nia eskoltu rasik. ጥቃት ደርሶባቸው ሁለቱም ሕይወታቸው አልፏል። Iha informasaun seluk ne'ebé hato'o husi Primeiru-Ministru Etiópia, Abiy Ahmed katak, xefe ezérsitu ne'e mate tanba tenta atu prevene golpe militár ne'ebé Estadu Amhara norte kapitál Addis Ababa. Xefe Estadu Ezérsitu ne'e mate tanba tenta atu prevene golpe militár iha Estadu Amhara norte kapitál Addis Ababa. Nasaun ne'ebé populoza no kresimentu ekonomia ne'ebé lais liu iha kontinente Áfrika, ne'ebé lidera husi Primeiru-Ministru Abiy Ahmed dezde tinan kotuk, halo ona mudansa iha sistema governasaun. Maibé mudansa kargu husi Primeiru-Ministru ba servisu militár no intelijénsia hodi hamosu inimigu barak, maske nia governasaun ne'e tenta atu kontrola violénsia entre étnika ne'ebé buras iha rai-laran. Ema na'in 21 kanek hafoin atake drone ne'ebé lansa husi movimentu Houthi iha aeroportu Abha, Arábia Saudita. Entre vítima hirak ne'e, na'in rua iha estadu krítiku. Tuir informasaun husi portavós Ministériu Saúde Arábia Saudita, iha loron 24 fulan ne'e, katak substánsia atake drone iha aeroportu Abha, Arábia Saudita, rezulta ema na'in 20 kanek. Portavós hato'o kestaun ne'e ba jornalista sira iha viajen organizada ida husi governu ba média Al Shia katak, ema na'in rua ne'e iha hela estadu krítiku. Maibé tuir televizaun estatál Arábia Saudita informa katak, alein ema na'in 21 kanek, iha mós rezidente Síria ida mate. لدينا 13 حالة طفيفة. Ami iha kazu ki'ik 13 ka kanek ki'ik, aleinde kazu tolu natoon, no kazu rua krítiku, aleinde ne'e horisehik ema na'in-tolu mak sai ona husi ospitál. المستشفى يوم أمس. Vítima husi atake ne'e relata katak, wainhira akontese esplozaun ne'e, sira hamutuk hela ho sira-nia família iha aeroportu refere, derrepente rona tarutu iha arredór aeroportu. أنا سوا مدام، family. Ha'u hamutuk hela ho ha'u-nia kaben no família sira iha aeroportu liur. Drone rebenta ho distánsia metru 15 husi ha'u. Horisehik ha'u hetan kanek ki'ik iha ha'u-nia hirus-matan. Maibé ho Na'i Maromak nia grasa ha'u di'ak hela. الحمد لله. الحمد لله والله، الحمد لله، زي كويس، مية مية. ناحية اليمين سمعت صوت مروحة كده وشفت Ha'u rona lian hanesan ventoinha, mai husi parte loos. Ha'u haree drone aproxima ho altitude kuaze metru 15 ka 20. No ha'u hahú hanoin katak ida-ne'e fotografia aéreo. Ha'u la hein katak ida-ne'e sei akontese atake drone. Derrepente akontese esplozaun no ha'u haree ha'u-nia semo ba leten no hafoin ha'u la sente buat ida. فجأة ما لقيت نفسي إلا صوت انفجار، ولقيت نفسي طاير من فوق حوض الزرع. Houthi aliadu ho Iraun intensifika atake mísil no drone kontra sidade saudita iha fulan kotuk. Iha meiu tensaun kontinua maka'as iha rejiaun Golfu entre Iraun ho Estadu Árabe ne'ebé aliadu ho Estadus Unidus Amérika. Koligasaun musulmana sunita ne'ebé lidera husi Arábia Saudita no Emiradus Árabes Unidus no hetan apoiu husi nasaun osidentál halo intervensaun ba funu Iemen ne'ebé akontese dezde tinan 2015, hodi restaura fali governu ne'ebé rekoñese internasionalmente hafoin movimentu Houthi espulsu podér iha finál tinan 2014. Ministru Defeza Peru, José Huerta, hakotu iis tanba atake kardíaku. Ministru Defeza Peru hakotu iis iha loron 24 fulan ne'e, iha Ospitál Rejiaun Amazónika bainhira hala'o vizita de traballu. Ministru Defeza Peru hakotu iis iha loron 24 fulan ne'e, iha Ospitál Rejiaun Amazónika bainhira hala'o vizita de traballu. Prezidente Martin Vizcarra presta omenajen ba matebian ne'ebé konsidera mós hanesan eis-ministru Defeza Peru ne'ebé hala'o ona sakrifísiu boot ba nasaun ne'e. Cumpliendo su labor de ministro. Nia halo hela nia servisu hanesan ministru, halo hela nia servisu hanesan membru gabinete ida ne'ebé hakarak halo servisu ba peruanu hotu. Hafoin derrepente atake kardíaku hodi halakon nia vida. Bainhira nia hala'o hela servisu, fó nia an tomak hanesan membru Ezérsitu Peru ida. Todo de sí, como lo hizo cuando fue miembro del Ejército del Perú. Tuir informasaun husi média lokál katak, Huerta ho idade 71, ne'ebé hala'o vizita ba postu seguransa iha distritu Senapa, besik fronteira norte Peru no Ekuadór, no Ministru Defeza hakotu iis bainhira atu embarka elikópteru. Ministru nia isin-mate haruka fila fali ba kapitál Lima ho onra militár no governu, hafoin anunsia lutu iha nasaun refere durante loron rua. Prezidente ASEAN promete sei rezolve problema resíduos marinhos no mós kompartilla ambisaun hodi sai uma-na'in ba Copa Mundiál tinan 2034. Simeira ASEAN ba dala 34, ne'ebé hala'o durante loron rua iha Bangkok, Primeiru-Ministru Tailándia no Prezidente Asosiasaun Nasaun Sudeste Aziátiku, Prayut Chan-o-cha, enfatiza importánsia organizasaun nian hodi kombate kestaun poluisaun liuliu plástiku marítimu. ที่ประชุมได้มีการรับรองปฏิญญากรุงเทพ Reuniaun ida-ne'e adota ona Deklarasaun Bangkok hodi kontra lixu mariñu iha rejiaun ASEAN, hodi hatudu ita-nia determinasaun liuhusi maneira sustentável hodi rezolve problema poluisaun mariña. ปัญหาขยะทะเลอย่างจริงจังและยั่งยืน Prayut mós espresa ambisaun ASEAN nian hodi sai uma-na'in ba Copa Mundiál tinan 2034. วันนี้ผู้นำทั้งหลาย Ohin líder hotu konkorda katak rejiaun ne'e sei oferese hodi sai uma-na'in ba Copa Mundiál FIFA iha tinan 2034, se posivel. ถ้าเป็นไปได้นะครับ Líder husi nasaun 10 ne'e mós lansa ona sistema lojístika emerjénsia dezastre iha ASEAN, ne'ebé konsidera hanesan mekanizmu xave hodi fornese ajuda emerjénsia ba Estadu membru ASEAN bainhira enfrenta dezastre naturál. Aleinde ne'e, diskute mós kona-ba kestaun urjente rejionál, inklui disputa iha tasi meridionál Xina, no mós kona-ba destinu refujiadu Rohingya Myanmar 700.000 ne'ebé halai ba Bangladesh dezde tinan 2017. Temperatura manas iha Bruxelas aumenta sai ba grau Celsius 30,5, kauza husi sirkulasaun anin subtropikál. Tuir informasaun husi Institutu Meteorolojia Béljika hateten, temperatura ne'ebé aumenta maka'as tanba sirkulasaun anin subtropikál entre depresaun ne'ebé lokalizadu iha Oseanu Atlántiku no antisiklone ne'ebé kobre husi Islándia to'o Rúsia. Institutu ne'e mós akresenta katak iha kapitál Bruxelas, temperatura ne'e sei atinje grau Celsius 32, enkuantu iha norte Béljika sei atinje grau Celsius 34. Het is vandaag zeer Ohin loron rai manas maka'as. Loron manas maka'as no anin boot, ho nune'e ita tenke hemu bee barak, no koloka filtru solár barak. Entaun ida-ne'e mak ha'u halo. En dat heb ik ook gedaan. Maibé turista husi Austrália ne'ebé pasa férias iha Béljika hateten, temperatura grau Celsius 30 ne'e konsidera normál, tanba bele halo sira sai fresku. We love it here, obviously. Ami gosta iha ne'e, tanba ho temperatura grau Celsius 30 ne'e halo ami fresku, maibé ne'e halo ami hakfodak. Tanba komunidade iha ne'e hateten ba ami katak baibain la akontese hanesan ne'e. Ho nune'e ami mós hakfodak uitoan. Not often this nice, so we're quite surprised. Relasiona ho temperatura ne'e, Governu Bruxelas publika ona iha site ofisiál hodi rekomenda ba ema hotu atu hemu bee barak, no kada loron ida hemu bee litru 1, labele hemu tua, tenke taka janela, troka kortina no uza roupa mihis no taka xapeu. Sarani katóliku ho turista sira enfrenta rai manas hodi hein Santu Padre Francisco nia audiénsia jerál iha Prasa São Pedro. Sarani katóliku no turista sira enfrenta rai manas hodi akompaña audiénsia jerál papál iha períodu ida ne'ebé klima manas domina iha kontinente Europa ba dahuluk. Papa Francisco hateten ema moras no idozu sira tuir audiénsia iha salaun internu Paulo VI. L'ultima prima della pausa estiva si fa in due gruppi. Públiku ida-ne'e ikus no molok tama ba férias tempu verão akontese iha grupu rua. Ida, ita-boot sira ne'ebé iha prasa ne'e, no grupu mai husi moras sira iha Paulo VI Hall, no sei akompaña audiénsia iha tela ka ekran boot ne'e, tanba rai manas liu atu bele proteje moras sira. Tanba ne'e mai ita hotu saúda grupu moras sira. Salutiamo il gruppo degli ammalati. Iha fatin hanesan, sarani simpatizante sira sente emosionante no entuziazmu tebes atu rona audiénsia Santu Padre, la importa ba rai manas, embora espresa sira-nia domin no fiar hodi hein Papa nia prezensa. Eso es fe. Yo, eso es una maravilla. Kona-ba fiar, ha'u hanoin maravillozu tebes. Ho nune'e, ema barak mai iha ne'e, maske iha momentu ne'e loron manas, maibé hakbesik an ba Santu Padre ne'e hanesan manifestasaun fiar, interese, no hanesan mós sinál ida mai husi ema ne'ebé preokupada hela. Ami-nia fiar sei la mate, no ami sei la monu ka lakon hanesan ema barak dehan. De que estamos en declive, no. Al contrario, la gente es la que está. Claro, era para nosotros muy importante. Ne'e importante tebes mai ami, hodi ami mai iha ne'e, hodi simu bensaun husi Papa. Ami la importa rai manas, ami iha ne'e hodi hein Santu Padre. Aquí estamos. Ema rihun resin ho fiar boot hein Santu Padre Papa Francisco nia xegada iha Prasa São Pedro, enkuantu ema moras sira tuir liafuan husi Pontífise iha Vatikanu laran. Maibé sarani simpatizante balun lakohi atu lakon oportunidade hodi haree Papa ne'ebé atu deside dezafia loron iha Prasa São Pedro. Temperatura manas iha dadeer de'it to'o grau 31 hodi provoka kosar maka'as. Krize bee moos provoka protestu iha Índia. Komunidade iha Chennai no Madurai, Tamil Nadu, Índia, ne'ebé enfrenta bailoron naruk, halo protestu no reza hodi hetan resposta ba krize bee moos iha rejiaun ne'e. Musulmanu iha sidade Madurai, súl Índia, halo orasaun espesiál hodi husu tulun ba sira-nia Mahein hodi halo intervensaun ba krize ídrika ne'e. Enkuantu iha Chennai, moradór no membru Partidu Rejionál Dravida Munnetra halo protestu hodi ezije ba governu atu halo asaun hodi solusiona problema ne'e. Ration card மூலியமா தண்ணி தரேன்னு சொல்லிட்டு நேத்து நியூஸ்ல சொன்னாங்க. ஒரு ration card Sira anunsia katak sei fornese bee moos husi kartoens rasionamentu. Maibé agora sira fó de'it bee balde rua kada kartoens rasionamentu. Oinsá mak ida-ne'e bele sufisiente? Se iha ministru sira-nia uma ida-ne'e sufisiente? Fó de'it bee balde rua ba loron tolu nian. Oinsá mak bele sufisiente? Iha ministru sira-nia uma simu bee tanke ida hodi administra buat hotu. Maibé ami iha de'it bee balde rua ne'ebé uza ba loron tolu nia laran. Ne'e sufisiente? Aleinde ida-ne'e mós, sira rejeita oferta bee husi estadu sira seluk. தண்ணியை கூட வேணான்றாங்க. அப்படி வேணான்னும் போது எப்படி அது சாத்தியமாகும்? Relasiona ho kestaun ne'e, autoridade kompetente introdús sistema simbóliku hodi distribui bee moos ba populasaun rihun haat resin ne'ebé enfrenta eskases aat liu iha tinan ne'e. Water management பொறுத்தவரையில ஒரு Kona-ba jestaun bee moos, governu halo ona esforsu másimu. Governu hamoos ona tanke bee moos, lagoa no rezervatóriu bee moos, hodi aloka ona dolar millaun 71.71. போன்ற எல்லா வகையான பணிகளை மேற்கொள்வதற்கு ஒரு 500 கோடி ரூபாய் கொடுத்திருக்கு. Krize bee moos ne'ebé komunidade iha rejiaun ne'e enfrenta, tanba iha tinan kotuk udan-been menus, hodi fó impaktu ba rezervatóriu bee moos haat iha rejiaun ne'e, la iha bee sufisiente hodi fornese ba komunidade. Solisitasaun azilu aumenta iha Uniaun Europeia, kauza husi onda krize polítika no ekonómika. Tuir relatóriu, númeru migrante ne'ebé buka azilu polítiku iha Uniaun Europeia aumenta kada tinan, impulsiona husi refujiadu Amérika Latina. Ho nune'e, tuir Diretora Ezekutiva husi Gabinete Europeu ba Apoiu Azilu, Nina Gregoriou, hateten iha fulan lima dahuluk tinan ne'e, estadu husi área europeia livre komérsiu ne'ebé inklui nasaun 28 iha Uniaun Europeia, liuliu Noruega, Suisa, Islándia no Liechtenstein, rejista solisitasaun refujiadu kuaze rihun 280 resin, hanesan aumentu pursentu 11 ba períodu hanesan tinan 2018. More than 280,000 applications have been registered overall in the EU plus countries. Pedidu ne'ebé ami rejista globalmente iha país Uniaun Europeia, no mós estadu membru Uniaun Europeia, liuliu Noruega, Suisa, Islándia no Liechtenstein, kuaze rihun 280, ho pursentu 11 iha relasaun ho períodu hanesan iha tinan kotuk, evidentemente aumenta. For instance, Colombian nationals lodged three times as many applications as in 2018. Xefe ezekutiva ne'e hatutan aumentu ne'e kauza husi onda venezuelanu no solisitante sira husi azilu iha Amérika Latina ne'ebé halai sai husi krize polítika no ekonómika iha sira-nia rai. EASO mós haktuir país europeus mós rejista aumentu husi kolombianu sira no pedidu azilu husi sidadaun El Salvador, Honduras, Nicarágua no Peru. Iha fatin hanesan só frasaun solisitante refújiu sira mak aseita husi estadu europeus no rejeita hodi husu atu fila ba sira-nia uma ka halo segundu pedidu. Kandidatu favoritu Primeiru-Ministru britániku Boris Johnson hateten Brexit sei akontese iha loron 30 fulan Outubru tinan ne'e. Iha semana ne'e kandidatu prinsipál Primeiru-Ministru Inglaterra Boris Johnson repete fali nia intensaun katak hakarak hasai Reinu Unidu husi Uniaun Europeia iha finál fulan Outubru. Johnson hato'o kestaun ne'e bainhira partisipa eventu ida iha sentru Inglaterra. But what I said was that leaving on October the 31st. Maibé buat ne'ebé ha'u ko'alia ona katak ita sei sai iha loron 31 fulan Outubru ne'e, hanesan ha'u-nia liafuan de'it. Eminentemente viavel, ne'ebé signifika katak ha'u seidauk iha serteza pursentu 100 ne'ebé sei determina ita atu halo ida-ne'e. Maibé ne'e posivel atu hala'o tanba eminentemente faktivel, klaru katak ita sei halo ida-ne'e. Loloos ne'e ha'u hanoin katak úniku maneira ne'ebé sei hametin ita-nia partidu no nasaun mak defende mandatu povu nian hodi halo Brexit sai perfeitu. Kazu kontráriu, nia paradoksu mak tuir ha'u-nia hanoin, ho respeitu boot ba kualkér kandidatu sira seluk ne'ebé ita presiza hodi hakotu ida-ne'e. Agora no fiar, fó fiar ba projetu importante hodi haree oportunidade ne'ebé oferese mai ita-nia nasaun. Wants to get it done and who believes in that particular project and who can see the opportunities that it offers our Johnson ho idade 55 hala'o ona knaar nu'udar prezidente munisipál Londres durante tinan ualu, ne'ebé sei sai hanesan kandidatu úniku ne'ebé sei entrega Brexit iha loron 31, maibé sei kompete ho partidu Brexit ne'ebé lidera husi Nigel Farage no Partidu Trabalhista ne'ebé lidera husi Jeremy Corbyn. Eis-defensór Brexit ne'e kompromete katak sei lori Reinu Unidu sai husi Uniaun Europeia tuir data determinada, maibé bele mós sai husi bloku ne'ebé sein akordu. Kandidatu Primeiru-Ministru Reinu Unidu, Jeremy Hunt, hateten, sei lori Reinu Unidu sai husi Uniaun Europeia, se akordu bainhira líder europeu lakohi renegosia akordu Brexit foun. Jeremy Hunt, kandidatu Primeiru-Ministru Inglaterra períodu tuirmai hateten, sei hasai Inglaterra husi Uniaun Europeia iha loron 31 fulan Outubru tinan ne'e, maibé líder europeu la hatudu disponibilidade hodi halo fali diskusaun foun kona-ba akordu Brexit. Hunt ko'alia asuntu ne'e bainhira partisipa serimónia Partidu Konservadór iha Birmingham, sentru Inglaterra. The EU have not shown any willingness to negotiate a better deal that can get through the House of Commons. Bainhira ita to'o loron 31 fulan Outubru, no Uniaun Europeia la hatudu dispozisaun ruma hodi negosia akordu ne'ebé sei lori ita sai husi Kámara Komuns, no la prende ita iha Uniaun Aduaneira. Entaun tuir ha'u-nia julgamentu katak ne'e hanesan pezajen ne'ebé sei difikulta opsaun risku polítiku sein Brexit, sei sai aat liu, kompara ho risku ekonómiku sein akordu. Tanba ne'e ha'u sei lori ita sai husi Uniaun Europeia iha situasaun ne'e. Porsentu 100 sei la sai hanesan ha'u-nia opsaun, maibé ita bele evita ida-ne'e no konsege hetan akordu ruma sei refere ba Primeiru-Ministru nia responsabilidade. That is something that a responsible Prime Minister should aim for. Okay. Hunt mós akresenta katak teknolojia naun espesifikada sei la garante retornu estensu kontrola fronteira entre Irlanda ne'ebé hanesan membru Uniaun Europeia ho Irlanda Norte ne'ebé pertense ba Británika. In a mature and sensible way, we have to come up with alternatives that demonstrate that we're not Liuhusi maneira maduru no sensata, ita tenke iha alternativa ne'ebé hatudu katak ita sei la hakotu infraestrutura fronteira iha illa Irlanda. Ha'u fiar ita sei bele halo ida-ne'e. Ha'u hein katak resposta ne'e sei ligadu ho teknolojia no bainhira ita hakbesik kestaun ne'e ho maneira loloos, ha'u fiar akordu ne'e sei akontese. Ha'u la hanoin katak ida-ne'e fasil, maibé ha'u fiar katak sei iha akordu. Maske ida-ne'e la'ós fasil, maibé ha'u hanoin sei iha konkordánsia. There is a deal to be done. I don't think it's gonna be easy, but I think there's a deal. Jeremy Hunt sei kompete ho eis-defensór Brexit Boris Johnson hodi asume kargu Primeiru-Ministru britániku, no mós sei batalla iha territóriu tomak hodi hetan apoiu husi membru Partidu Konservadór rihun 160. Trafikante droga na'in-rua husi España no Iraun hetan pena prizaun tinan 16 tanba lori droga ho tipu metafetamina tama ba Jakarta, Indonézia. Tribunál Indonézia kondena sidadaun estranjeira na'in-rua ho pena prizaun tinan 16 no multa osan dolar rihun 70.670 tanba lori droga metanfetamina husi Kuala Lumpur, Malázia ba Jakarta, Indonézia. Diputus 16 tahun, dendanya 1 miliar, subsidiar 2 bulan. Saya pikir itu kalau bisa Fernando dan Ismail jangan banding, karena bisa-bisa nanti kalau di pengadilan tinggi bisa dijatuhi hukuman mati. Oh, justru kalau dia banding, kemungkinan dia lebih tinggi. Trafikante husi nasaun España ho naran Fernando Crespo Cote, ho idade tinan 55, no husi nasaun Iraun ho naran Esmail Atakani, ho idade 40, hetan kondenasaun tanba lori droga sólidu 116 no grama metanfetamina líkida 1094, hafoin detensaun iha fulan Outubru tinan 2018. Sidadaun estranjeira rua ne'e ida lori droga ho kuantidade boot iha mala ida no iranianu ne'e lori tama ba otél laran hanesan materiál destinatáriu. Entretantu, nasaun Indonézia kondena no ezekuta trafikante droga liuhusi fuzilamentu ka masakre, maibé nasaun refere enfrenta krítika internasionál iha tinan 2015, bainhira deskobre estranjeiru barak, inklui australianu na'in-rua, ne'ebé uluk sai hanesan líder rede tráfiku iha Bali-na'in. Tailándia, Myanmar no Xina, inklui Bangladesh, kombate komérsiu narkótiku ilegál hodi marka loron internasionál kontra abuzu droga. Autoridade tailandeza sobu droga ilísitu tonelada 16 ne'ebé prende ho valór dolar milhões 600 liu, enkuantu iha Myanmar mós sunu droga konfiskada ho valór osan dolar milhões 108 iha Yangon, Mandalay no Taunggyi, hanesan eventu anuál hodi marka loron internasionál kontra abuzu droga no tráfiku ilísitu. Tuir Sekretáriu Jerál Asosiasaun ba Alimentu no Medikamentu Tailándia, Teres Krasan Nairauyong hateten, iha tinan ne'e kazu droga ne'ebé prende sa'e maka'as, no sira promete sei sobu no sunu droga tonelada hirak ne'e iha loron rua nia laran. ปีนี้เนื่องจากมีจำนวนยาเสพติดที่ค่อนข้างมาก Iha tinan ne'e kazu númeru droga ne'ebé aas, ami divide destruisaun ba droga ilísita iha loron rua nia laran fulan ne'e. Droga apreendidu hirak ne'e kuaze tonelada 16, maioria mak metanfetamina ne'ebé ema hotu koñese hanesan yaba, ekstasi no eroína. ครับ แล้วก็มียาอี แล้วก็เฮโรอีนเป็นหลักนะครับ Iha sorin seluk polísia tailandeza hatutan katak komérsiu ilegál husi droga komesa buras no Austrália sei sai grande merkadu. ปัจจุบันเนี่ย Maioria droga ne'e feita husi produtu kímiku. Droga la'ós de'it mai husi planta ka ópiu, la iha limite ba suprimentu kímiku, ho nune'e la importa detensaun hirak mak ami iha. Karik sei iha tan vendedór no kompradór ba kuantidade droga sei aumenta beibeik. Austrália hanesan merkadu boot no mós espalla ba Nova Zelándia, pelumenus droga iha diresaun ne'ebá iha kilograma rihun resin. อย่างน้อยๆก็ต้องเป็น 1,000 กิโลขึ้นไปที่ไปทางด้านนั้นนะครับ Iha fatin hanesan funsionáriu husi Food Drug Administration iha Tailándia katak, sunu droga hirak ne'ebé prende konsiste prinsipalmente husi metanfetamina, jelo, ekstasi, kokaína no eroína, ne'ebé foti husi kazu 6910 relasionadu ho droga iha kapitál antiga Tailándia, provínsia Ayutthaya. Enkuantu tuir peskiza iha tinan 2017, Eskritóriu Nasoins Unidas kona-ba droga no krime halo estimasaun katak Estadu Myanmar no Kachin kuda papoula ektares 41,000, maibé iha última peskiza hatudu katak tun ona ba 25%. Myanmar juntamente ho Xina, Tailándia no Bangladesh hamutuk kombate komérsiu narkótiku ilegál iha fronteira, espesialmente ba país Sudeste Aziátiku. Embaixadór Iraun ba Nasoins Unidas konsidera sansaun ikus husi Estadus Unidus Amérika kontra Iraun hatudu katak Washington la respeita direitu internasionál. Embaixadór Iraun ba Nasoins Unidas hato'o kestaun ne'e ba jornalista sira liuhusi komunikadu imprensa iha sede Konsellu Seguransa Nasoins Unidas. Diplomata Iraun ne'e akresenta liután katak desizaun Estadus Unidus Amérika hodi hamonu sansaun ne'e hanesan indikasaun ida katak Washington la respeita lei no orden internasionál. Tanba ne'e husu atu halo diálogu hodi ko'alia kona-ba seguransa rejionál. The US decision today to impose more sanctions against Iran is yet Desizaun Estadus Unidus Amérika ohin hodi impor liután sansaun kontra Iraun hanesan indikasaun ida husi kontinuasaun ostilidade Estadus Unidus Amérika kontra povu Iraun no nia líder sira. Katak Estadus Unidus Amérika la respeita lei no orden internasionál, tantu hanesan pontu de vista esmagadora maioria husi organizasaun internasionál. Atu avalia sansaun sira iha rejiaun Golfu Pérsiku, Estadus Unidus Amérika tenke para ho nia aventureiru militár, tantu ho sira-nia funu ekonómika kontra povu Iraun. Iha mós nesesidade verdadeiru diálogu rejionál ida kona-ba seguransa rejionál. Ami hato'o ona ami-nia prontidaun ba diálogu hanesan ne'e, no ami husu ba Sekretáriu Jerál atu dezempeña papél ida ho sentidu hanesan. Dialogue and have asked the Secretary General to play a role in this regard. Iha sorin seluk, enviadu Estadus Unidus ba ONU, Jonathan Cohen, informa ba Reuters katak polítika Estadus Unidus hodi fó sansaun ba Iraun kontinua hanesan esforsu diplomátiku no ekonómika hodi fó presaun ba Iraun atu hakat ba meza negosiasaun. Iran must understand that these attacks are unacceptable. Iraun tenke entende katak atake ida-ne'e inaseitavel. Tempu to'o ona atu mundu hamutuk ho ita. Ami-nia polítika kontinua sai hanesan esforsu ekonómiku ida no diplomátiku hodi lori Iraun fila fali ba meza negosiasaun. Iraun tenke hanesan buat ne'ebé ha'u hatete iha semana rua kotuk liubá, diplomasia ho diplomasia. Iran should, as I said 2 weeks ago, meet diplomacy with diplomacy. Asaun Iraun iha plena konformidade ho direitu internasionál, Iraun opera autodefeza bazeia ba artigu 51 husi Karta ONU. Aleinde ne'e, iha loron ne'ebé hanesan, aeronave espionajen seluk husi Estadus Unidus Amérika ho ema na'in 35 viola espasu aéreu Iraun, entretantu Forsa Armada Iraun Ezérsitu Másimu disputa no la iha asaun ida mak forte hodi kontra aeronave invazora husi Estadus Unidus ne'e. Prezidente Estadus Unidus Donald Trump rejeita informasaun husi Iraun kona-ba avizu atake. Liuhusi programa Meet the Press ho NBC, Trump hateten nia seidauk manda mensajen ba Iraun hodi alerta funu, maske Iraun tiru monu aviaun espionajen Estadus Unidus iha sesta fin de semana ne'e. Trump halo komentáriu ne'e relasiona ho deklarasaun husi Iraun ne'ebé hateten katak Estadus Unidus hakarak halo negosiasaun hodi evita funu iha rejiaun Golfu. I did not send that message. I mean, it's fake news. Wouldn't be much different. Ha'u la haruka mensajen ne'e. Ha'u la haruka mensajen ne'e. Ida-ne'e la sees husi sira-nia mensajen. Ha'u la buka. Maibé se karik ida-ne'e akontese, ne'e sei nabeen hanesan buat ne'ebé ita seidauk haree. Maibé ha'u lakohi halo ida-ne'e. Maibé sira labele iha arma nukleár. But I'm not looking to do that. But you can't have a nuclear weapon. Iha sorin seluk, portavós Parlamentu Iraun hateten, nasaun ne'e sei la hakru'uk ba Estadus Unidus, tanba ne'e prontu atu funu hasoru Estadus Unidus. سادگی در مقابل اینها سرخم نخواهند کرد و نخواهیم کرد. Ami-nia nasaun la fasil atu hakru'uk ba sira no ami hamriik metin. Estadus Unidus ho nia gange tenke hatene katak ami Iraun sei la rende ho fasil ba sira-nia ameasa, no ita sei hamriik metin hodi funu ho sira to'o mate. Tanba ne'e ami sei mai ho forsa kompletu hodi kontra sira. Ha'u hein katak tendénsia ne'e sei kontinua liuhusi unidade no solidariedade ba ami-nia nasaun. Prezidente Iraun Hassan Rouhani mós promete katak sei la halo negosiasaun ho Estadus Unidus maske hetan presaun. Líder másimu Iraun ne'e akuza Estadus Unidus kria konflitu iha Golfu, hafoin Guarda Revolusionária Iraun tiru monu aviaun espionajen Estadus Unidus, tanba viola espasu aéreu Iraun. Sekretáriu-Jerál Nasoins Unidas, António Guterres, rejeita fó komentáriu kona-ba problema entre Estadus Unidus Amérika ho Iraun iha rejiaun Golfu. Sekretáriu-Jerál Nasoins Unidas lakohi fó nia pontu de vista ba problema ne'e, hafoin kestiona husi jornalista bainhira xegada Sekretáriu-Jerál iha Suísa hodi partisipa Konferénsia Anuál Organizasaun Internasionál do Trabalho iha Jenebra. Maske rejeita fó komentáriu, maibé tuir portavós ONU hateten, Sekretáriu-Jerál espresa ona nia preokupasaun ba situasaun ne'e. Tanba ne'e husu ba parte rua atu ezerse moderasaun másimu hodi evita konflitu boot iha Médiu Oriente. I think he's very concerned with the situation in that region. He has Ha'u hanoin nia preokupadu ho situasaun iha rejiaun ne'e. Nia apela ba parte hotu atu mantein kalma. Klaru, nia hateten katak situasaun ladún di'ak ne'ebé sei akontese mak situasaun eskalada iha rejiaun ne'e. Tanba ne'e nia husu atu kalma ho razaun ne'ebé iha relasaun ho situasaun ne'e. Solusaun ikus ne'ebé ita hotu hakarak mak labele akontese funu seluk iha rejiaun ne'e. Regarding the situation, the last thing we need is another war in that area. Iha semana kotuk Estadus Unidus akuza Iraun nu'udar autór ne'ebé halo atake kontra ró ne'ebé tula petróleu iha rejiaun Golfu. Maibé iha semana ne'e, divizaun espesiál Iraun tiru monu aviaun vijilánsia militár Estadus Unidus Amérika iha provínsia Hormozgan. Relasiona ho atake ne'e, tuir publikasaun husi New York Times katak, Trump aprova ona atake militár kontra Iraun, maibé iha minutu ikus Trump manda mensajen ba Iraun hodi kansela planu atake, tanba hakarak rezolve problema ne'e liuhusi diálogu. Sekretáriu-Jerál ONU hateten, esforsu pás importante iha Médiu Oriente hodi konkretiza vizaun entre nasaun Israel no Palestina. Sekretáriu-Jerál ONU hato'o lia hirak ne'e ba ajénsia ONU iha konferénsia imprensa ne'ebé hala'o iha Nova Iorke foin lalais ne'e. It is tragic that the political solution has not yet been reached that satisfies the needs and Trájiku liu mak solusaun polítiku seidauk alkansa hodi satisfás nesesidade sira no aspirasaun ba sidadaun Palestina no Israel. Ha'u husu fila fali importánsia atu kontinua hodi ezamina esforsu pás hodi konkretiza vizaun nasaun rua ne'e, Israel no Palestina, ne'ebé moris hamutuk husi parte pás no seguransa. Living side by side in peace and security. Sekretáriu-Jerál ONU ne'e akresenta mós katak informasaun ne'ebé hato'o ba ajénsia ONU ne'e atu ajuda refujiadu Palestina, hafoin Prezidente Estadus Unidus Amérika, Donald Trump, prepara hela atu lansa fórmula ekonómika no pás entre Israel no Palestina iha Bahrein ne'ebé sei gasta dolar amerikanu biliaun 50. Xina kompromete atu halo negosiasaun ho Estadus Unidus hodi hakotu disputa komersiál. Lia hirak ne'e hato'o husi Vise-Ministru Komérsiu Xina, Wang Shouwen, molok delegasaun husi nasaun rua partisipa iha simeira G20 ne'ebé hala'o iha Japaun. Governante ne'e afirma katak Xina ho Estadus Unidus tenke kompromete hodi halo negosiasaun komersiál. 相互尊重就是要各自要尊重对方的国家的主权。Respeitu mútuu signifika katak kada parte tenke respeita parte seluk nia soberania. Iha igualdade no benefísiu mútuu ne'ebé signifika konsultasaun tenke mosu baze ne'ebé hanesan. Akordu ne'e tenke iha atinjidu, tenke iha benefísiu ba parte rua ne'e. Hasoru malu iha dalan klaran signifika katak parte rua ne'e tenke kompromete hodi halo konsesoens, labele parte ida de'it mak halo. WTO 的规则。那么现在呢，我们双方啊，继续在为这个沟通呢进行讨论。 Maske ekipa negosiasaun komersiál husi Xina ho Estadus Unidus hahú ona buka dalan hodi halo diskusaun, maibé oan rasik seidauk fó dadus detallu kona-ba progresu ne'e. Nasaun rua ne'e hamosu disputasaun komersiál hafoin Estadus Unidus deside hasa'e tarifa ba produtu importasaun husi Xina ho montante dolar biliaun 325, ne'ebé kobre kuaze husi restu produtu importasaun husi Xina, hanesan telemovel, komputadór no roupa. Impor ona tarifa iha ne'ebé sei fó todan liu ba importasaun husi nasaun rua ne'e. Xina promete tiha ona katak sira sei la hakru'uk ba kestaun prinsípiu nian no sob presaun husi Estadus Unidus Amérika. Opozisaun Mauritánia rejeita no la rekoñese rezultadu ba eleisaun prezidensiál ne'ebé publika husi Komisaun Eleitorál. Opozisaun Mauritánia rejeita no la rekoñese rezultadu husi eleisaun prezidensiál ne'ebé publika husi CENI iha domingu kalan, loron 23 fulan Juñu, ne'ebé hatudu katak Mohamed Ould Ghazouani manán ho votus pursentu 52. Tanba ne'e opozisaun husu marxa hodi protesta kontra rezultadu eleisaun ne'e. Kani Hamidou Baba, ne'ebé hetan votus menus husi pursentu 10 hateten, la rekoñese Ghazouani hanesan prezidente Mauritánia. Nous rejetons formellement les résultats. Ami rejeita formalmente rezultadu ne'ebé publika husi CENI, ami la rekoñese rezultadu ida-ne'e. Ho nune'e ami la rekoñese eleitu ne'ebé dezignadu, ne'ebé mak autoproklama no hafoin konfirmadu husi CENI. Puis confirmé par la CENI. Relasiona ho rezultadu ne'e, parte opozisaun husu atu realiza marxa iha sidade Nouakchott, Mauritánia, hodi protesta kontra rezultadu eleisaun prezidensiál ne'e. Nous allons commencer nos séries de manifestations à partir de demain, Inch'Allah. Hahú aban ita sei hahú série protestu ida iha parte loraik por volta tuku 5 oras lokál. Ami sei organiza marxa ida ne'ebé provavelmente sei konfirma, maibé sei enkamiña ba CENI, tanba CENI mak divulga rezultadu ne'e. Maibé ida-ne'e hanesan simbóliku, la'ós CENI mak interlokutór loloos. Ida-ne'e ba governu, la'ós CENI, tanba ne'e hanesan puramentu simbóliku, kandidatu opozisaun na'in-haat aban sei ba CENI ofisialmente hodi aprezenta sira-nia protestu no rejeisaun husi rezultadu refere. Porter officiellement leur protestation et le rejet des résultats. Je vous remercie. Iha eleisaun ne'e, rivál Kani Hamidou Baba ne'ebé besik liu, ativista anti-eskravidaun, Biram Dah Abeid hetan segundu lugár ho votus pursentu 18, enkuantu terseiru lugár mak koloka Mohamed Ould Boubacar hetan apoiu husi Partidu Boot Islámiku Mauritánia, hela ho votus pursentu 17. Iha loron domingu, Abeid Boubacar ho kandidatu opozisaun sira seluk deskreve vitória Ghazouani hanesan golpe eleitorál ida. No nia informa katak kandidatu na'in 14 ne'e sei aprezenta petisaun ida. Primeiru-Ministru Israel Benjamin Netanyahu elojia kooperasaun seguransa ho Rúsia, tanba kooperasaun ne'e kontribui ona ba estabilidade iha rejiaun ne'e. Primeiru-Ministru Israel hato'o asuntu ne'e ba jornalista durante iha entrevista koletiva ida iha loron 24 fulan ne'e, hafoin enkontru ho Sekretáriu Konsellu Seguransa Rúsia iha Jerusalém. אני רוצה לומר בצורה הכי ברורה ששיתוף הפעולה ברמה הביטחונית Ha'u hakarak hateten klaramente liután, posivel katak kooperasaun iha nivel seguransa entre Rúsia no Israel, kooperasaun ida-ne'e kontribui maka'as ona ba seguransa no estabilidade iha ami-nia rejiaun no lori mudansa esensiál ida iha status rejiaun. Kontinuasaun iha tinan ne'e, ha'u hein katak bele sai uma-na'in hodi simu Prezidente Rúsia Putin iha Israel, hodi koloka fatuk fundamentál ka primeira pedra iha Memoriál Serku Leningradu, no mós lansa eventu ne'ebé marka tinan 75 dezde libertasaun Auschwitz. ועשה שינוי מהותי במצב באזור. Aleinde ne'e, Sekretáriu Konsellu Seguransa Rúsia, Nikolai Patrushev, informa katak Rúsia mós presta séria atensaun hodi garante seguransa iha Israel. А для того, чтобы решить эту задачу на практике. Ami presta atensaun maka'as hodi garante seguransa iha Israel. Pausing for translation. Hodi alkansa objetivu ne'e, em termos práticos, mak nesesária lori pás no estabilidade fila fali ba rejiaun, inklui territóriu Síria. Ami mós iha ideia balun kona-ba pasu pozitivu ne'ebé bele realiza no bele realiza konjunta husi Estadu rejiaun sira. Hafoin sira hetan akordu husi Rúsia, Israel no EUA. No naturalmente nasaun rejiaun sira tenke partisipa iha prosesu ne'e ho di'ak. Согласуем и Израиль, и Россия, и США. И, естественно, в этом должны также участвовать. Casa Branca informa katak iha fulan Maiu, Konselleiru Seguransa Nasionál Estadus Unidus Amérika, John Bolton, ho nia omólogu Israel no Rúsia, sei reúne iha Jerusalém hodi diskute kestaun seguransa rejionál. Reuniaun ne'e realiza iha momentu ne'ebé tensaun aumenta entre inimigu Iraun ho Estadus Unidus Amérika, hafoin Prezidente Estadus Unidus Amérika, Donald Trump, informa iha loron 21 fulan ne'e, hodi kansela atake militár relasiona ho aviaun vijilánsia Estadus Unidus Amérika ne'ebé tiru. Relasiona ho aviaun vijilánsia Estadus Unidus Amérika ne'ebé hetan tiru. Indústria peskeira sofre efeitu proibisaun iha Bangladesh, hafoin governu bandu atividade peska durante fulan rua. Bangladesh impos proibisaun dahuluk ne'ebé sei dura loron 65, hodi bandu peskadór sira labele hakail ikan iha Baía Bengal. Proibisaun durante fulan rua ne'e la'ós fó de'it impaktu ba peskadór lokál, maibé sei afeta mós ba kadeia suprimentus indústria peskeira, hanesan husi komersiante ba ró-na'in, ba fábrika no mós ba traballadór hotu iha nasaun ne'e. Maske nune'e, tuir governu Bangladesh katak, medida ne'e ho nia objetivu atu impulsiona vida marina no evita peska predatória durante tempu reprodusaun. 20শে মে থেকে 23শে Husi loron 20 fulan Maiu to'o loron 23 fulan Jullu konsidera nu'udar loron produsaun. Tanba ne'e agora bandu atu hakail ikan iha tasi, hakail demais liu sei hamenus ikan. Overfishing has caused shortages. Komunidade iha rejiaun ne'e dala barak gasta tempu hodi konsentra de'it ba atividade peska, kompra ho servisu seluk ne'ebé ezije abilidade pesoál. Distritu kosteira Bangladesh abriga kuaze ema millaun 20, ne'ebé maioria husi sira direta no indiretamente depende de'it ba atividade peska. Iha peskadór kuaze rihun 80 mak servisu hamutuk ho ró peska rihun 4 ne'ebé lokaliza iha Cox's Bazar. আমার বোট এগুলো। These are my Hirak ne'e ha'u-nia ró, maibé agora ha'u labele lori ró ba peska. Agora ha'u enfrenta hela problema tanba ha'u la iha kbiit selu traballadór. Agora traballadór hirak ne'e la iha servisu no ha'u mós la iha osan. Now all the workers are jobless and I'm running short of money. Bangladesh konsidera nu'udar nasaun importante fornesedór ikan ba merkadu globál. Iha tinan 2016, nasaun ne'e prodús ikan tonelada rihun 4. Enkuantu proibisaun atividade peska ne'e rasik implementa ona dezde loron 20 fulan Maiu, no sei termina iha loron 23 fulan Jullu tinan ne'e. Artista ida iha Kuba mistura arte ho mergullu hodi dezeña vida mariña iha tasi okos. Liuhusi inspirasaun ne'ebé profunda, artista kubanu Sandor González deside halo atividade ne'ebé úniku iha tasi okos. Ba González, la iha fatin seluk ne'ebé di'ak liu hodi dezeña, tanba ne'e nia deside halo atividade ne'e iha tasi okos hodi hadook an husi vida moderna. Iha tasi okos atividade ne'e asiste husi ikan Karibia ne'ebé halai bá-mai, no mós formasaun ahu-ruin ne'ebé fantástiku. Artista ne'e haktuir katak atividade ne'ebé nia halo tanba paixaun. Esto empezó como un hobby, como una pasión. Yo nunca pensé. Ha'u hahú ida-ne'e tanba hobi no hanesan paixaun ida. Ha'u nunka hanoin atu dezenvolve forma hanesan ne'e. Buat hotu hahú ho onestamente hanesan esperimentu ida. Ha'u nu'udar artístiku, hanesan pintór, hanesan kriadór. Ha'u hanoin kualkér meiu bele válidu. La iha ema barak mak bele dezeña iha tasi okos. Ha'u tenta beibeik, la'ós tenta de'it, maibé ha'u vísiu ba ida-ne'e. Ne'e hanesan nesesidade. Se ha'u la nani durante fulan ida ka liu, ha'u sente saudades. Paso un mes o más sin venir o sin bucear o sin hacer algo ahí abajo y realmente lo Artista ne'e iha esperansa katak liuhusi projetu ne'e bele fahe matenek ba artista sira seluk no mós bele aumenta artista foin-sa'e sira-nia koñesimentu. Pintór ne'e mós sujere ba governu Kuba atu harii departamentu pintura submarina. Este proyecto, primero que nada, que este proyecto no se perdiera. Y me Ha'u hein katak projetu ne'e sei la lakon no bele fahe mós ba artista sira seluk, no mós ba artista foin-sa'e sira. Maske la hamutuk ho ha'u, maibé bele dezenvolve uitoan. Ha'u lakohi ida-ne'e sai boot. Maibé ha'u hakarak presedente ne'ebé definidu. Ha'u hakarak harii departamentu pintura submarina. Se sai furak liután, Kuba bele harii nia departamentu pintura submarina. Ha'u hanoin katak buat ida-ne'e seidauk eziste iha fatin hotu iha mundu. Y para Cuba tener una cátedra de pintura submarina, eso creo que no hay ninguna en el mundo. Artista ho tinan 42 ne'e manán ona prémiu sira iha Kuba, inklui iha rai-liur, husi nia obra pretu no branku. Sidade Kolómbia sei halo rekorde mundiál liuhusi espozisaun xíkara kafé boot ne'ebé reprezenta kultura kafé no importánsia produtór. Sidade kolombiana ida espera rekorde mundiál rua, ida ba grande xíkara de kafé iha mundu, no ida seluk ba maiór degustasaun husi kafé. Xíkara de kafé boot liu bele enxe kafé to'o tonelada 20, ne'e konstrui iha prasa sidade Chinchina, komunidade ida iha sentru ka korasaun rejiaun montañoza husi kafé kultura Kolómbia. Tuir organizadór ba eventu ne'e hateten, tentativa husi rekorde mundiál ne'e maka esforsu atu bele destaka kultura kafeira lokál ka importánsia husi produtór sira iha área ne'e. Somos un municipio 100% reconocido a nivel nacional como café y nosotros Ba primeira xíkara de kafé ne'e nesesáriu mínimu ida ho kafé litru 18.012. Segundu, mak ita presiza ema mínimu 739, ne'ebé bele preenxe hotu rekizitus iha momentu tama ba área ne'e. Ho ne'e, iha rejistu rua mak kompletamente diferente, rekizitu ne'ebé presiza hein, tanba evidénsia ne'e detallada liu, ne'ebé ita ko'alia hela kona-ba rejistu hahán. Saber que estamos en un país que hoy en día ostenta un récord mundial y que es algo que nos une como familia y que nos une como pueblo. Ho nune'e sidade ne'e hein tan uitoan atu bele simu koroa, hanesan reprezentante Guinness World Record, no dehan katak prova sira ne'ebé detalla liu presiza konsidera molok halo prémiu ofisiál. Ita kontinua notísia desportiva. David Silva sei husik Manchester City iha finál époka tinan 2019-2020. Jogadór meiu-kampu David Silva konfirmadu sei husik kampeaun Liga Primeira Manchester City iha finál époka tinan 2019-2020. Ba BBC, Silva ho idade 33 hateten tinan 10 iha Manchester City sufisiente ona ba nia atu husik klube Primeira Divizaun ne'e. Silva ne'ebé Manchester City rekruta husi klube La Liga Espanhola Valencia iha tinan 2010, prodús golu hamutuk 71 iha nia partisipasaun jogu 400. Eis-jogadór selesaun nasionál España ne'e sai nu'udar jogadór prinsipál ba nia ekipa, iha ne'ebé susesu lori City konkista títulu Primeira Liga dala haat, Tasa FA Cup dala rua no Kopa hamutuk dala haat. Fernando Torres deside reforma husi mundu futeból tanba kestaun fíziku no mentál. Jogadór avansadu España Fernando Torres liuhusi entrevista koletiva semana ne'e iha Tókio rekoñese nia estadu fíziku no mentál nu'udar futebolista hahú tun, tanba ne'e nia deside reforma husi mundu futeból. I had to be honest with myself and when I Ha'u tenke onestu ho ha'u-nia an rasik, no wainhira ha'u hanoin katak ha'u labele ajuda iha nivel ne'ebé ha'u hakarak ajuda, di'ak liu ha'u reforma. Wainhira ha'u sente sei bele, ha'u lakohi hein to'o ha'u labele halo ida-ne'e. Entaun ne'e la'ós kona-ba ekipa, no la'ós hetan pozisaun di'ak ka tanba karreira sai ona. Tanba wainhira ha'u mai iha ne'e, nia seidauk iha klube. Entaun ida-ne'e la'ós razaun, nia motivu pesoál. Ha'u sente katak fizikamente no mentalmente ha'u sa'e ba palku iha ne'ebé tempu ne'ebé ha'u sei labele joga iha nivel ne'ebé ha'u hakarak besik liután. No ha'u lakohi iha ne'ebá wainhira buat ne'e to'o. Perform at the level I want is approaching, and I don't want to be there when it arrives. Jogadór España ne'e hateten maske reforma husi futeból, maibé sei kontinua asume responsabilidade nu'udar konselleiru ba nia klube atuál Sagan Tosu. Torres estreia ho ekipa selesaun España iha tinan 2003 hodi marka golu vitória iha finál Kampeonatu Europeia 2008 kontra Alemaña no ajuda España manán Kopa Mundiál dahuluk iha tinan 2010. Iha tinan 2012, eis-jogadór AC Milan ne'e mós sai artilleiru bainhira lori España susesu defende títulu Euro daruak ho golu hamutuk 38. Enkuantu hamutuk ho Atlético Madrid, Torres marka golu hamutuk 100. Husi Atlético Madrid muda ba Liverpool iha tinan 2007-2011, Torres partisipa jogu 142 no prodús golu 81. Husi Liverpool muda ba Chelsea ho kontratu millaun dolar amerikanu 63.49 no konsege lori klube London ne'e manán FA Cup no Liga Europa. Torres sei hala'o jogu ikus kontra nia kompañeiru ekipa Andrés Iniesta ne'ebé oras ne'e joga iha klube Japaun Vissel Kobe iha loron 23 fulan Agostu tinan ne'e. Ida-ne'e mak rohan husi programa Mundu ho Tetun, ita hasoru malu fila fali iha edisaun tuirmai, adeus.